talaksanakan peue nyang ka neuyue geubalah syurga nyang teupat kekal abadan abadi. Bila geutanyoe lupa daratan bak uroe nyoe, akan geubalah nuraka di uroe kiamat, geucabot sigala hak manusia, geupinah jaroe, geupinah gaki. Keumudian neukirém rasul neuh, di antara rasul nyang terakhir rasul geutanyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 23 thon, 13 thon di Makkah, 10 thon di Madinah. Di Makkah hana berhasil, tapi watée trok u Madinah, geudukong lé penduduk Madinah sehingga berjuang perang uroe. Di ureuëng nyang ka murtad di masa Saidina Abu Bakar neutaklok keumbali, kemudian watée Saidina Umar, karena hana treb Saidina Abu Bakar 2 thon 3 buleuen, 10 thon buet Saidina Umar nyan jipo Islam rata penjuru daerah dunia. Kemudian neusambong lé Saidina Umar, lé Saidina Utsman 13 thon. Jadi, nyan prang uroe malam lagée buet di masa Rasulullah. Nyan. Hingga abéh nyan baru ka rata ureuëng Islam hana peureulée peulikak peudeueng, wajéb pendidikan. Pendidikan Islam nyoe ka na dudoe ka lahé imum peuet. Jadi, ngon pendidikan Islam nyoe, jaya Islam seluruh pelosok dunia. Padahai watée nabi laén abéh nabi, abéh agama. Tapi umatnya Rasulullah, sahabat, 115 ribée geuh, ék geusebar Islam ban saboh dunia.